là où les traumas prennent la parole. Ce que tu vas entendre pourrait bien réveiller quelque chose en toi. Ce n'est pas quand la mer rugit qu'il faut avoir peur, c'est quand elle se tait, quand elle regarde. Parmi toutes les légendes des eaux profondes, Mamandlo est celle qu'on ne nomme qu'à voix basse, entre deux gorgées de rhum, quand la brise marine se fait trop moite, trop silencieuse. On dit qu'elle est belle, trop belle pour être réelle. Son regard t'appelle, sa voix te caresse. Elle n'a pas besoin de crier. Elle te séduit doucement et ensuite, elle t'ordonne. Gratter son dos, ramasser son peigne d'or tombé dans l'eau, démêler ses cheveux longs, tissés d'algues et de mémoire. Ce n'est pas un jeu, c'est une épreuve. Et si tu refuses, elle te noie, sans haine, sans cri, juste un chavirage. En Martinique, certains disent qu'elle hante la baie de Saint-Pierre, qu'elle chante la nuit, assise sur les roches submergées. Une sculpture lui rend hommage, mais les pêcheurs évitent de la regarder trop longtemps, par respect, par instinct. Mamandlo n'est pas un monstre, elle est une justice liquide, une mémoire du féminin blessé. Et aujourd'hui encore, des hommes prétendent l'avoir vue, entendue, touchée, mais aucun ne t'en parlera sans trembler. Alors écoute bien, ce que tu vas entendre est le témoignage de l'un d'eux. Et demande-toi, que se passerait-il si la mer te parlait et que tu refusais d'obéir? Yann n'était pas un homme superstitieux. Il connaissait la mer depuis toujours. Son père avant lui était pêcheur, tout comme son grand-père. Dans la baie de Saint-Pierre, tout le monde connaissait la famille Martelly. Ils avaient une de ces dernières yolles traditionnelles encore en activité, peinte à la main, couleur qui s'écaillait comme la mémoire. Yann avait 32 ans. Silencieux, solide, souvent seul depuis la mort de son père, il pêchait à son compte. Il sortait très tôt, avant le lever du soleil, et rentrait souvent à la tombée de la nuit. Il n'aimait pas parler. Il préférait écouter le bruit des vagues, le frottement des filets, le glissement de la rame sur l'eau. Mais ces derniers temps, quelque chose avait changé dans l'air. Il y avait des jours où la mer devenait trop calme. Pas un souffle, pas une ride. Même les mouettes restaient perchées, comme si elles attendaient que quelque chose passe. Et puis, il y avait ce rêve, toujours le même. Il était dans sa yole, seul, l'eau était noire. Une voix chantait, une mélodie douce, mais impossible à retenir. Et il la voyait, elle. Une femme dans l'eau, ou plutôt une présence. Son visage était flou, mais ses cheveux flottaient comme des algues vivantes, et dans ses yeux, un vide si profond qu'il se sentait tomber. Chaque matin, il se réveillait trempé de sueur, le souffle court. Il n'en parla à personne, jusqu'au jour où il trouva le peigne. C'était un mardi. Il avait jeté ses filets non loin de la plage du prêcheur. En remontant un casier, il sentit une résistance étrange. Quand il tira, il découvrit, pris dans les mailles, un peigne en nacre. L'objet brillait malgré la vase. Aucune trace de rouille, aucun coquillage dessus, comme s'il venait d'être laissé là exprès. Il le posa sur le banc de bois, le fixa longuement, et sans comprendre pourquoi, il le rangea dans sa poche, comme on cache un secret ou un aveu. Ce soir-là, il rentra plus tôt. Il prit sa douche, mangea sans appétit et s'allongea. Le sommeil le faucha comme une vague. Le rêve revint, mais cette fois, elle parlait. « Tu as pris ce qui m'appartient. » Il se redressa en sursaut. Il crut entendre un chuchotement dans la pièce. Il alluma, rien. Sa petite maison au bord du rivage était vide, comme toujours. Le peigne brillait sur la table. Il le prit, voulut le jeter, mais ses doigts se refermèrent dessus. Une chaleur étrange monta en lui. Une pulsation, comme un battement d'eau dans son cœur. Le lendemain, il ne sortit pas en mer. Il resta sur la plage, à regarder l'horizon, à écouter.
Et au loin, très loin, il entendit un chant, une voix de femme, aérienne, envoûtante, mais qui semblait venir d'en dessous. Une voisine âgée s'approcha. « Tu l'as entendu, hein ?» Yann ne répondit pas. Elle plissa les yeux. « T'as ramassé un objet dans la mer, pas vrai ? Quelque chose qui brille, qu'on n'aurait pas dû toucher. » Il recula d'un pas, ne dit toujours rien. « Ramène-le lui, dit-elle, ou elle viendra te le reprendre elle-même. Et crois-moi, elle n'aime pas venir jusqu'au rivage. » Yann rentra chez lui, le cœur battant. La nuit tomba, et avec elle le chant. Il n'arrivait pas à dormir. Il sortit sur le petit ponton, face à la baie. La lune était haute, l'eau immobile, trop immobile. Et là au loin, il vit une silhouette, assise sur un rocher partiellement submergé. Une femme, cheveux longs, peau cuivrée, robe d'eau, elle semblait le regarder. Il se figea. Le peigne dans sa main vibrait légèrement. Et dans sa tête, une voix claire, douce. « Tu sais ce qu'il te reste à faire. » Yann resta figé sur le ponton, la main serrée autour du peigne. La silhouette sur le rocher ne bougeait pas. Elle n'avait pas besoin. C'était lui qui tremblait. Le chant s'était arrêté. Il n'entendait plus rien, pas même le clapotis de l'eau. Même les grenouilles, les criquets, la brise, tout s'était tu. La mer retenait son souffle, et lui aussi. Soudain, la silhouette glissa lentement dans l'eau, disparaissant sans une éclaboussure. Yann rentra chez lui, le cœur battant. Il ne dormit pas. Il posa le peigne dans un bol rempli d'eau salée, comme s'il voulait lui rendre sa nature. Mais ça ne changeait rien. Le lendemain matin, il s'éveilla dans le silence. Pas le silence naturel du matin, un silence chargé, trop plein, comme une attente. Il n'avait pas rêvé, il le savait. Ce jour-là, il décida de ne pas sortir en mer. Il resta à la maison, à tourner en rond, à relire de vieux carnets de bord, à boire des cafés sans goût. Mais quand le soleil commença à descendre, une pensée s'imposa dans son esprit. « Il faut que j'y retourne. » Il ne savait pas d'où venait cette pensée ni pourquoi elle avait l'air si naturelle, mais il la suivit. À la tombée du jour, il descendit au port. Pas un chat. Le ciel était orange, puis gris, puis noir en quelques minutes. Il embarqua seul dans sa yole. Il ne prit ni lumière, ni GPS, ni téléphone. Seulement une rame, une corde et le peigne dans sa poche. Il se dirigea vers la baie de Saint-Pierre, là où la mer semble plus profonde, plus noire, plus vieille. Il ramait doucement. Le silence l'enveloppait comme une couverture trop serrée. Il ne voyait plus la côte, juste une ligne sombre entre ciel et eau. Et puis, le chant revint. Pas comme dans ses rêves cette fois. C'était réel. Une voix cristalline, liquide. Elle ne venait pas d'une direction précise. Elle était partout. Elle n'appelait pas, elle demandait. Quelque chose en lui s'ouvrit, et il répondit. Il ramassa la rame, la posa, et plongea la main dans sa poche. Le peigne vibrait. Il le sortit. L'eau autour de l'aïeul s'agita, doucement. Des cercles, puis des remous, comme si quelque chose approchait de dessous. Yann se pencha lentement, et dans l'eau noire, il vit un visage, flottant à quelques centimètres de la surface. Une femme, belle, trop calme. Ses yeux étaient ouverts, et pourtant il s'y noyait déjà. Elle sourit, sa main sortit de l'eau, paume ouverte. Il comprit. Il tendit le peigne, elle le prit sans le toucher, juste un frôlement, un geste suspendu. Puis, elle leva les yeux vers lui et parla, mais pas avec la bouche, dans sa tête. Tu as pris sans demander, tu as observé sans respect, tu as écouté sans comprendre. Yann ouvrit la bouche pour répondre « Je voulais juste... » « Tu voulais posséder comme tous les autres. » Et alors, elle lui demanda calmement « Démêle mes cheveux.
Il sentit un frisson parcourir sa colonne vertébrale. « Gratte mon dos !» Ses bras se figèrent. Ce n'était pas une question, c'était une offrande, un pacte. Et s'il refusait, la mer devint soudain plus lourde. La Yole se mit à tanguer. Et dans le ciel, il entendit sa voix, plus proche cette fois, murmurer dans ses eaux. « Si tu refuses, je prends ce que je veux. » Il regarda autour de lui, plus d'horizon, plus de lune, seulement elle et l'eau. Yann resta figé, le peigne à la main. La mer autour de lui n'était plus une surface, c'était un regard, une immense conscience liquide, silencieuse, suspendue entre la douceur et la menace. « Démêle mes cheveux !» Sa main tremblait. Il ne savait même pas comment il tenait encore debout, ou pourquoi il n'avait pas déjà sauté de la barque pour fuir à la nage. Mais il sentait qu'il était exactement là où il devait être. Elle émergea lentement, sans éclaboussure, comme si l'eau elle-même la portait. Elle n'avait rien d'un monstre, rien d'une sirène de conte. Elle était une présence féminine, sensuelle et puissante. Une peau comme le corail sombre, des yeux qui brillaient d'un éclat minéral, des cheveux si longs qu'ils flottaient comme une forêt noire autour d'elle. Elle grimpa dans la barque, mais le bois ne bougea pas, comme si la mer la soutenait encore, comme si la Yole savait qu'elle ne devait pas protester. Elle tourna lentement le dos, son dos nu, large, parfaitement lisse, et d'une voix plus douce que le vent, « Gratte !» Yann s'approcha, tremblant. Il posa sa main. Elle était froide et brûlante à la fois. Il gratta doucement, puis plus fort. Un soupir s'échappa d'elle, semblable à une vague qui expire. Puis, elle tendit le bras, lui tendit sa chevelure, dégoulinante, emmêlée d'algues, de coquillages, de mémoire. « Peigne !» Il s'exécuta. Chaque nœud semblait être un souvenir, une punition, une histoire qu'il ne comprenait pas. Des chants passés, des larmes anciennes. Elle était toutes les femmes noyées dans le silence. Il sentait que plus il peignait, plus quelque chose en lui se vidait. Sa colère, sa fierté, son orgueil. Il n'était plus Yann le pêcheur. Il était un homme devant la mer. Et puis, elle se retourna. Elle le fixa droit dans les yeux, et dans ce regard, il vit sa propre peur. Pas celle du moment, celle qu'il portait depuis l'enfance. Le vide, l'abandon, le sentiment qu'il ne maîtrisait rien. Tu as compris maintenant ? Il hocha la tête, faiblement. Et pourtant, tu m'as gardé le peigne. Tu voulais me retenir, tu voulais me posséder. Yann voulut protester. Non, je savais pas. Ce n'est pas à moi que tu devais obéir. C'est à l'eau, c'est à la voix. Elle s'approcha. Ses cheveux se refermèrent doucement autour de lui, pas comme une agression, comme une étreinte, une noyade lente, une fusion. Tu m'as rendu ce que tu m'as volé, mais ce n'est pas le peigne que j'étais venu chercher. C'est ta mémoire, c'est ta parole. Il comprit trop tard. Tout ce rituel n'était pas un châtiment, c'était une marque, une initiation. Et maintenant, il portait son empreinte. Elle se pencha, l'embrassa sur le front et dit, d'une voix basse comme un grondement marin, « Va, raconte, et qu'on se souvienne de moi. » Puis, elle bascula dans l'eau. Le chant cessa, le calme revint. La Yole tangua doucement. Yann était seul, le peigne avait disparu. Le témoignage. Je ne sais pas si j'ai rêvé, mais je sais que je ne dors plus. Yann regarde droit devant lui, assis dans sa barque amarrée au quai, il parle doucement, comme s'il ne voulait pas réveiller les flots. Autour de lui, le vent s'est levé, mais sa voix reste nette, posée, comme celle de quelqu'un qui a vu et qui a accepté. Je suis sorti seul ce soir-là, pas pour pêcher, pas pour travailler. Je crois que c'était pour comprendre, ou pour demander pardon, même si je ne savais pas à qui. Il regarde ses mains longtemps. J'ai ramassé un objet que je n'aurais pas dû.
un peigne magnifique, ancien, trop parfait pour traîner là, au fond d'un filet. Je l'ai gardé comme un idiot, comme si on pouvait garder quelque chose de la mer sans en payer le prix. Il se tait. Le silence qui suit est dense, pas vide, chargé. Elle m'a appelé, pas avec des mots, pas avec des cris, avec le silence, avec ce chant qui vient, pas d'un endroit, mais de partout à la fois. Il relève les yeux. Et je suis allée vers elle comme on va vers une évidence, pas par curiosité, mais par nécessité. Il déglutit. Elle était là, réelle, vivante, belle, et plus que ça, ancienne. Pas vieille, hein, ancienne, comme une racine, comme une présence qui t'a toujours observé et que t'as toujours ignoré. Sa voix se brise à peine. Elle ne m'a pas hurlé dessus, elle ne m'a pas maudit. Elle m'a tendu le dos, elle m'a tendu ses cheveux. Elle m'a demandé des choses simples, gratter, peigner, écouter. Il rit, mais c'est un rire sans joie, un rire vidé. On croit que la mère prend par vengeance, mais parfois elle te met à l'épreuve pour voir si tu sais encore respecter, si tu peux obéir, pas par faiblesse, par humilité. Il regarde l'eau longuement. Quand j'ai peigné ses cheveux, j'ai vu des choses, des histoires, des souffrances, des femmes qu'on a noyées dans l'oubli, des promesses brisées, des visages d'hommes séduits puis avalés par les flots. Pas parce qu'ils ont péché, parce qu'ils n'ont pas écouté. Il retire lentement sa casquette. Ses yeux sont humides, mais secs à la fois. Elle m'a laissé partir, mais elle a pris quelque chose. Ma peur, mon arrogance, peut-être un bout de mon âme. Il marque une pause. Depuis, j'entends encore son chant. Pas toujours, hein, mais parfois. Quand je suis seule, quand la mer est calme, quand les autres disent que tout est tranquille. Un souffle long. Moi, je sais que c'est jamais tranquille. La mer ne dort pas, elle attend. Il regarde droit dans la caméra, comme s'il parlait à quelqu'un d'autre à travers l'écran. Si tu pêches, si tu voyages, si tu marches près de l'eau et que tu entends une voix douce, un murmure dans le vent, un chant trop parfait, n'écoute pas. Ou alors, écoute bien et obéis. Parce que ce qu'elle prend, elle ne le rend jamais tout à fait. Et ce qu'elle laisse change toujours. Il se lève lentement, s'éloigne sans rien dire, et dans le lointain, on croit entendre une note, une vibration, un chant. On croit que la mer se tait, mais elle murmure. Elle parle à ceux qui savent écouter. Les anciens l'ont toujours dit. La mer est une femme, belle, puissante, changeante, et comme toutes les femmes libres, elle effraie. Maman de l'eau ne cherche pas les hommes. Elle ne les chasse pas, elle les choisit. Elle ne crie pas vengeance, elle attend. Et quand elle t'appelle, ce n'est pas avec des chaînes, c'est avec la douceur, la beauté, le désir. Mais si tu crois pouvoir lui résister, si tu refuses ses demandes aussi simples soient-elles, alors elle se referme sur toi, comme une vague sans fin. Yann est revenu, oui, mais il ne sera plus jamais vraiment parmi nous. Une partie de lui est restée là-bas, sous la surface, peut-être avec le peigne, peut-être dans un souvenir qu'il ne pourra jamais partager. Et toi, la prochaine fois que tu es seul face à la mer, si tu entends un chant, si tu vois une silhouette, si l'eau devient trop calme, trop lisse, comme un miroir qui attend, n'oublie pas, ce n'est pas toi qui regardes la mer, c'est elle qui t'observe. Et parfois, elle te reconnaît. Dis-moi, tu l'as déjà entendu toi aussi, pas forcément dans un rêve, mais dans le silence au bord de l'eau, ce petit chant doux, cette vibration étrange dans l'air, comme une caresse qu'on n'a pas demandée, mais qu'on n'ose pas refuser. Tu sais, parfois, on pense que les légendes sont là pour nous faire peur. Mais Maman de l'eau, ce n'est pas la peur qu'elle incarne, c'est le respect. Le rappel que tout ce qui est beau n'est pas là pour être possédé, qu'on ne peut pas tout prendre, tout ramasser, tout garder. Elle te teste, elle t'observe, elle te demande de l'attention, de l'humilité. Et si tu refuses, elle ne s'énerve pas, elle ne crie pas, elle prend. Pas toujours ta vie, parfois c'est juste un éclat, un rêve que tu ne feras plus jamais, un souffle que tu perdras à jamais devant l'eau. Alors,
La prochaine fois que tu iras te promener seul, près d'un lac, d'une crique ou même d'un bassin que personne ne regarde, écoute bien, retiens ta main et surtout ne réponds jamais à la mer sans connaître la question. Merci d'avoir écouté et surtout d'avoir ressenti. On se retrouve très vite pour une nouvelle légende, mais d'ici là, si tu entends chanter sous la surface, ne te penche pas trop. Elle n'a pas besoin que tu tombes, elle t'attend déjà. Parce que comprendre l'histoire des autres, c'est parfois commencer à guérir la sienne. À très vite sur HDMH Story.